Faktycznie pani uciekła z tym puszką. Ale od blachy to... Dołączcie, pomagając nam ten sam. Belgrad. Naszych aniołów tutaj przed sceną od 7 lat. Anioły stoją na każdej licytacji i do ich puszki są te pieniążki wrzucane. Sprawa wygląda tak, że te anioły z roku na rok tak rosną. I kiedyś były nam potąd, teraz są potąd. Takie życie niestety wygląda